Lah, emang ini puyeng nih? Ya. Iya sih, kayak dokter, Pak Lurah. Pegang ini kok udah tahu penyakitnya. Coba ya, udah lama rusaknya, Pak? Ya, rusaknya sih cuma belum lama. Udah, Pak, Tapi Pak, ini yang punya pengen cepet-cepet selesai. Oh, yang punya si Titin ya? Iya. Oh. Coba deh, coba deh, coba. Gampang itu mah lah. Ini kita sanggup. Bisa kan? Ya, gampang itu mah lah. Jadi itu bisa, saya nggak tahu si Mamat kalau Udah saya betulin tadi. Ah, ah, Kok Mas masih rusak? Ah, aduh. Apa? Kok nyeradung aja lo? Lu ngapain tengah-tengah aja lu? Rusak lagi, Pak. Bukan. Saya udah betulin tadi. Ah, jangan macam-macam. Si Mamat betulin TV ini. Ya. Lagi pada waktu saya tinggal, TV ini berantakan rusak. Saya bisa bongkarnya, nggak bisa masangnya. Oh, Didandani sama si Mamat. Akhirnya saya nggak sangka biar orangnya kecil, tapi dia Mamat nyalinya gede. Si Mamat yang dandanin ini. Saya tadi, Pak. Hah? Saya. Siapa? Saya. Bukan si Mamat. Enggak dong, malah nggak ngapa-ngapain. Malah nyeritain bapak katanya. Bapak bekas pemain film katanya. Oh. Film, pemain. Iya, ya. Wow, kabelnya ada yang dilas. Ada yang copot. Oh, kalau gitu yang dandanin ini. Ya, saya tadi dia nangis, nangis, sampai nangis keluar bubur, Pak. Katanya TV-nya rusak. Iya makanya Mat, gue sungguh percaya nggak percaya, percaya TV-nya hidup, gue nggak percaya lah masa emang lu kerja lu setiap hari di sepeda, saban hari nambel ban, lu kan bisa, makanya ngagul. Ngomong sama saya si Mamat yang dandanin, dia yang dandanin, nggak tahu sih yang dandanin. Mau kemana udah dandan? Mau kondangan? Mamat? Bukan sama kondangan, bukan, maksudnya TV. Iya. Udah didandanin. Ya. Pengakuan si Mamat dia yang dandanin. Biasa zaman sekarang kayak gitu biasa, Pak. Kayak mana biasa? Ya kayak gitu. Oh, yang seperti kayak ini biasa? Kayak gitu. Yang bahasa orang kadang-kadang nggak ada kemampuan. Ya, ngaku-ngaku. Jadi setan aku. Iya. Oh, kalau ini mah bukan setan aku, udah lebih daripada aku. Dasar lah. Maaf nih, Ya. saya mau mengawinin kambing. Mengawinin kambing? Cuman saya mau nanya tempatnya di mana. Daripada nyari kambing, susah-susah nyari lelaki, Mamat aja deketin panggil. Oh. Ntar kalau kambing saya kawin sama dia, tanduknya di mana? Ngomong-ngomong, saya ini terima kasih bener nih. Ah. Kali itu biayanya berapa? Ah, punya duit emang? Enggak. Ya udah nggak apa-apa. Apaan lu ketadi kedit? Pak. Ya terima kasih ya. Selipin, selipin. Terima kasih, Jen, terima kasih. Jen, Jen. Ini selipan nih, Jen. Oh, Jejen namanya? Jejen. Oh. Jejen Bindeng. Makanya jadi orang jangan suka begitu, Mas. Kalau menipu sama yang lain. Temen mama tuh. Ya temen lu bilang aja temen lu yang dandanin jangan lu ngagul. Pengen gua kata apa lu? Lu gua tahu banget, Mat. Kepintaran lu makanannya aja lu kangkung. Gimana bisa dandanin alat-alat elektronik begini? Kan udah benar. Nah, kalau benar kan kita gotong ke dalam nyok, pung Pak Amir belum pulang jangan sampai dia itu. Pulang. Iya. Ayo. Ayo gotong, Mat, gotong. Lu pendek ya? Pendek, nggak beda. Gotong ini, gotong, mesti gotong, gotong. Gotong aja sendiri. Ngomong supaya lancar, enak nih, ada obatnya, Nur. Nggak bener lo. Gua kasihan aja sama temen. Apa? Supaya lu omong lu cerdas, lancar, ambil pentil duren nih segini nih. Ikat sama benang gagangnya. Lu telan. Terus? Tarik lagi, telan lagi, tarik lagi, telan lagi. Gue lancar kagak, mati. Bisa begitu, Nur. Lo taruhnya hidup garap. Dong, jadi orang nggak boleh begitu. Biar gue ngomong begini juga. Ngapa? Tapi kan gue masih mau. Oh. Ya. Kenapa? Kenapa? Ini rusak tuh. Udah rusak lagi aja radio. Ini radionya nggak nyaring, kasetnya kusut. Kasetnya kusut, Nur. Nih orangnya lagi marah nih. Titin. Si Titin. Sebab dia mau latihan nari. Oh, latihan tari-tarian, kasetnya kusut. Kasetnya bisa nggak dibetulin? Beli aja kak kaset baru kalau kaset yang untuk kusut. Bukan kasetnya, ininya. Ini tempat ininya kali ini, Pak. Suka bisa jadi kasetnya yang kusut gitu. Oh, radio kasetnya yang rusak. Ini nih. Ya ada tuh. Ini anak-anaknya mana anak-anaknya nih? Lah maunya di mana naruhnya? Di sini. Ah, belum pernah. Oh. Di betulan cepetan bisa nggak? Bisa nggak cepetannya? Nur, betulin. Nggak bisa. Nggak bisa. Tapi kalau malih, wah masih kecil. Malih? Pak Lurah nggak tahu kalau malih sih, ini sih, ya segini, kerjaan segini sih malih. Oh, ada keahliannya juga dia. Wah, kemarin televisi Bang Muan, televisinya, itu malih. Bentaran kelar. Oh, nyari. Terus, ya, warnanya ada 6 macam. Wah, banyak amat. Masa TV warnanya ada 6 macam, gimana sih, Nur? Ini mah nggak kelihatan warnanya. Yang lain kan cuma 3 warna. Kalau malih betulin, 6 warna. Tambah. Oh, terus tahu nggak Pak Lurah yang itu apa tuh yang apa yang tinggi itu yang buat pemancar radio, pemancar. Antena. Nah, antena. Antenanya. Bener tadi yang. Kamu tuh. Yang di Cipinang. Cipinang. Oh, betul. Lubu. Wah, yang betulin siapa? Oh, si Mali tuh. Mali. Yang betulin. Mali yang betulin. Wah, nggak disangka tuh dia. Ada kebisaannya juga dia, Pak. Iya, bagus kalau gitu dia. Boleh. Ini bawa dodol. Dodol apa sih ini? Ini mintanya pangkalan 16. Oh, bakal depan itu. Maksudnya kelurahan depannya ini aja kelurahan. Bisa, tapi ini kurang bagus. Saya udah sanggupin. Iya. Kurang bagus gimana? Kurang enggak? Kurang enggak. Nggak usah, kalau ada yang licin. Ini kurang-kurang licin ini. Ini kan segi 6, segi 8, dicari segi 11. Jadi asal. Loh, aku tiba-tiba batu, Bang. Loh. Ini jadi nggak jadi, Pak? Ya nggak jadi itu, nggak usah. Nah ini ada radio? Ini si TV radionya rusak. Boleh. Rusak? Katanya lu bisa juga kata-kata Nur. Wah. Lah, emang ini puyeng nih? Kayak dokter, Pak Lurah, pegang ini kok udah tahu penyakitnya. Coba ya. Udah lama rusaknya, Pak? Ya, rusaknya sih belum lama. Tapi ini yang punya pengen cepet-cepet selesai. Oh, yang punya seditin ya? Iya. Oh. Coba deh, coba. Gampang itu apa lah. Ini kita sanggup. Bisa kan? Ya, gampang itu apa lah. Nah, kalau kira-kira bisa, ya, jalanin ya. Iya, Pak. Nah, saya ngurusin. Iya, Pak. Sini ya, ngomong sebentar udah kelar. Jangan sampai nggak selesai sekarang nih. Beres, Pak. Ya, tiba suara dia. Karena aja. Lu bisa, Mas? Lah, kok di sekolah ini? Nur, lu sama mertua gua ngapain? Di bengkel. Ini nih, bawa nih, radio dekat bengkel servis. Tanya udah duit harganya, ntar guanya minta kasih kelurah. Lah, ke bengkel. Gua bilang lu yang bisa. Katanya lu yang bisa dandan aja dia. Kok dia sering ke bengkel? Coba kerjain tuh, ada perabotannya. Siapa yang nyuruh? Lah, kelurah. Yang kata bisa nggak, Pak? Senur. Lu kerjain aja. Yang penting Pak Lurah udah percaya. Percaya. Ini yang kata bisa gua siapa lu? Pada Senur. Si Mali, Pak, katanya di pembuatannya sebentar ada. No, di Cipinang apa antenanya rubuh. Sampai dandan ini makanya. Siapa juga nggak tahu. Lah lu pergi makan sih, Bang Nur. Kalau apa-apa nanya gua sama gua. Buset, malu ini di orang. Lah lu tadi nanggumin aja. Iya, Pak, lu katanya ini mah kecil, lu kata gitu. Sampai nanggumin gua tahu kagak. Jangankan radio, ini masalah kabel. Hah? Sumur aja, kerekan rusak, gua bingung. Gimana? Kalau apa-apa nggak mau nanya lagi dah. Tadi Pak pergi ngomong apa, Li? Pokoknya buka lah. Beda. Gimana lu gua dua kali juga ini? Gua kan nggak enak sama Titin, sering nanyain. Kenapa? Apa-apa, nyanggupin aja sih. Nih, Emang gua nggak bisa bilangin. Marah sama gua. Emang dia udah ketemu sama lu? Kamu dipakai itu loh. Nggak bisa nih, Mas. Bisa. Yang nginep. Oh, nginap di rumah siapa? Rumah mat gua naik. Tuh, mat gua naik. Siapa? Bonek. Bonek tukang trompet masa nggak tahu? Gonek. Go, dedek, goblok lu.